Зегьы рзы иманшәалоу иуниверсалтәу адизаин захьӡу асеминар хықәкы хадақәа ируакуп Аԥсны аҩныҵҟа зымаха-зышьаха змыхәо ауааԥсыра реиҭанеиааиразы иаԥҵоу аҭагылазаашьақәа реилыргара, иара убасгьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтә аҿырԥштәқәа раагара. Асеминар мҩаԥылгон зегьы рзы иманшәалоу иуниверсалтәу дизаин ԥхьаҟатәи аԥеиԥш анапхгаҩы Мариа Генделева. Лара дазааҭгылеит иахьатәи аамҭазы Урыстәыла зымаха-зышьаха змыхәо ауааԥсыра рзы иаԥҵоу аҭагылазаашьақәа ртәы. Мариа Генделева 14 шықәса раԥхьа амҩатә машәыр дақәшәеит, уи аахижьҭеи лшьапқәа лыхәом. Арыцҳара санақәшәа ашьҭахь еилыскааит зымаха-зышьаха змыхәо рхыԥхьаӡара шырацәоу, урҭ зегьы ауаа ирбарҭам, адәахьы идәылҵыртә алшара ахьрымам азы аҩны итәоу рацәоуп, лҳәеит Генделева. Аха аамҭа ԥхьаҟа ицоит, иахьа Москва ақалақь аҿы ахымхәацәа рзы иаԥҵоуп иманшәалоу аҭагылазаашьақәа, 80% инарзынаԥшуа ауааԥсыра атранспорт рхы иадырхәартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп, уи краҵанакуеит, лҳәеит лара. Ҳара ҳхықәкы ауааԥсыра зегьы еицырзеиԥшу аҭыԥқәа раԥҵара ауп, уи азы аҳәынҭқарра аҟынтәи адгылара ыҟазароуп, уи ада акгьы залыршахом, иазыҟаҵалатәуп зымаха-зышьаха змыхәо ауааԥсыра ирыцхраауа аспециалистцәа, уигьы ҳара ҳнапы алакуп, лҳәеит лара. Зылшарақәа ԥку ауаажәларратә хеидкыла анапхгаҩы Алхас Тхагәышев иҳәеит ари асеминар иуеилнаркаауа шырацәоу атәы. Макьаназы Аԥсны аҩныҵҟа ишмаҷу зымаха-зышьаха змыхәо ауааԥсыра рныҟәара арманшәаларазы иаԥҵоу аҭагылазаашьақәа, урҭ мҩанызго аколиаскақәа рзы амҩахәасҭақәа, аха есааира урҭ рырҽеиразы аусурақәа шцо атәы. Асеминар иалахәыз Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, иахьатәи аиԥылара аҟынтә иалукаауа шырацәоу. Ҩышықәса ирылагӡан ақалақь аҩныҵҟа имҩаԥысуа аргыларақәа рҿы зымаха-зышьаха змыхәо рзы ашьаҟауаа знысуа амҩаҿы аколиаскақәа рныҟәара арманшәаларазы аҭагылазаашьақәа шаԥҵоу атәы. Абри Инвасодействие ҳәа иҟоу аорганизациа ҳаицәажәаны ҳаҟоуп. Акы аныҟаҳҵо, аргылароума, амҩақәа роума, атротуарқәа роума ианыҟаҳҵо, дареи ҳареи, дара ирҳәо ҳақәныҟәаны аус ҳауларц азыҳәан, убри иахьагьы инаҳагӡоит, игәашәҭазар, аҵыхәтәантәи аамҭазы иара иҟаҳҵо маҷуп, аха иҟаҳҵо зегьы дара аинвалидцәа рзын иманшәаланы иҟаҳҵоит. Ари асеминар мҩаԥысуеит ҩымш, уаҟа ишьҭыххо азҵаарақәа еиуеиԥшым. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.